Ceux qui me suivent depuis un petit moment sur Passion Trail ont certainement remarqué la marque de chaussures que j'affectionne particulièrement. Il est vrai que cela fait maintenant quelques années qu'ASICS répond aux qualités essentielles qui me correspondent. Alors je suis certain que d'autres marques ou modèles pourraient de même remplir ces exigences, mais bon, à l'heure où je fais ce test, je n'en ai pas vraiment la volonté et je préfère rester sur cette valeur sûre. Si un jour je venais à être déçu d'un produit, alors peut-être que j'envisagerais de changer, ou bien si d'autres marques étaient susceptibles de me faire parvenir des modèles pour les tester avant leur commercialisation, alors pourquoi pas. Bref, ceci étant dit, aujourd'hui nous allons passer en revue les ASICS Fuji Trabuco Pro qui, comme son nom l'indique, est un modèle plus abouti de la Fuji Trabuco, dont j'avais effectué le test sur la 7e série. Je ferai d'ailleurs souvent des comparaisons pour noter les différences notables afin de mieux comprendre. Avant de commencer, je tiens à apporter quelques précisions, comme à son habitude lorsqu'il s'agit de tests. Je n'ai aucun partenariat, quel qu'il soit, avec la marque ASICS. Bien que je l'affectionne particulièrement, l'avis que je donnerai lors de ce test se fera sans concession et n'engagera que moi-même. Si à la suite de ce test, tu souhaitais acquérir le modèle, alors je te laisse un lien affilié dans la description ci-dessous. Tu ne paieras pas plus cher, bénéficieras peut-être même d'une réduction et cela contribuera à soutenir la chaîne Passion Trail. Salut, c'est Damien de Passion Trail et bienvenue dans cette nouvelle vidéo où on va tester aujourd'hui les Fuji Trabuco Pro de chez ASICS. C'est parti! Au premier aperçu, les Fuji Trabuco Pro semblent plus légères, épurées de quelques éléments qui ne sautent pas vraiment aux yeux par rapport au modèle classique, mais confirment clairement son poids de 268 grammes en pointure 42, ce qui les range en catégorie légère en trail. En effet, la Fuji Trabuco 7 affichait, elle, un poids de 326 grammes en 42, soit une différence de 58 grammes par chaussure, ce qui n'est pas négligeable du tout, surtout lorsque les distances s'allongent. Le drop, quant à lui, est de 6 mm, donc 2 mm de moins que sa petite sœur. Du coup, il faudrait tout de même prendre ce facteur en considération si tu souhaitais acquérir les Fuji Trabuco Pro et que tu évolues à l'heure actuelle avec des chaussures au drop supérieur. Pense à y aller progressivement. Que ce soit pour les hommes ou pour les femmes, elles existent en plusieurs coloris. Moi, comme j'aime bien le côté flashy, j'ai opté pour les bleus électriques avec des petites touches d'orange fluo. Les premiers détails qui vont sauter aux yeux sont d'abord l'intégration d'un chausson fait d'un textile élastique qui épouse parfaitement la cheville. Cela empêche du coup l'infiltration de cailloux ou d'autres brindilles. Puis on remarque immédiatement le système de lassage rapide dont le surplus de longueur sera calé grâce à cette petite languette élastique que l'on trouve sur l'avant. Ce système est assez populaire désormais, moi je trouve relativement efficace et pratique, même si je sais que ce n'est pas l'avis de tous les coureurs. J'ai expliqué au tout début que les Fuji Trabuco Pro semblaient plus épurés. En y regardant bien, on peut constater un changement au niveau de la semelle intermédiaire. En effet, le rembourrage en technologie gel présent sur le modèle classique a disparu. Ici, nous avons affaire à une seule et même partie en mousse qu'ASICS dénomme le Flight Foam Light. Et nous en parlerons un tout petit peu plus loin. La semelle extérieure présente un profil de crampon quasi similaire à sa petite sœur. Et enfin, le pare-pierre ainsi que le mesh semblent tous les deux de bonne facture. Après avoir effectué une centaine de kilomètres à l'heure où je fais ce test, je vais donc te livrer mes impressions. À l'instant où tu chausses les Fuji Trabuco Pro, la légèreté ressentie elle est sans appel. Tu sens clairement une différence de poids comparé au modèle classique. Le chausson épouse parfaitement le contour de la cheville et le système de lassage rapide remplit parfaitement son rôle. Alors attention, je tiens tout de même à préciser un détail important à ceux qui n'auraient jamais eu affaire à ce système. Ne pas serrer de façon exagérée car c'est très facile de le faire sur ces modèles. Cela pourrait avoir des conséquences néfastes jusqu'à provoquer des blessures. Il faut juste appliquer une tension nécessaire au bon maintien du pied, ni plus ni moins. Le confort est donc au rendez-vous ainsi que les sensations de maintien. C'est au niveau de la stabilité que j'ai pu remarquer une différence avec le modèle classique de la Fuji Trabuco et malheureusement, c'est pas vraiment à son avantage. En effet, je pense que la chasse au grammage a une conséquence directe sur quelques aspects de la chaussure et notamment la stabilité. Même si cela reste infime pour en faire un réel défaut, il faut noter que la différence est perceptible d'un modèle à l'autre. Je pense réellement que comme son nom l'indique, la Fuji Trabuco Pro s'adresse à des coureurs avec un peu d'expérience ayant une cheville bien renforcée et stabilisée, car cela pourrait s'avérer un peu risqué sur des chemins techniques. Alors que l'amorti de la Fuji Trabuco classique est assuré par la combinaison d'une semelle en mousse et d'un renfort en gel, le modèle Pro quant à lui va bénéficier d'une technologie en mousse plus évoluée que l'original que l'on retrouve sous la dénomination de Flight Foam Light. Selon ASICS,
Cette semelle garantit légèreté, dynamisme, tout en préservant l'amorti. Effectivement, rien à dire sur le poids car nous en avons déjà parlé. On peut sentir la légèreté dès le premier instant où elles sont à nos pieds. Néanmoins, l'amorti est certes efficace, mais il faudra prendre en considération qu'une personne habituée au modèle classique, comme j'ai pu l'être, sentira une légère différence. Ce ressenti est tout à fait normal car il ne faut pas oublier que le gel a été retiré sur le modèle Pro. En ce qui concerne le dynamisme, la Fuji Trabuco Pro a du répondant. Évidemment, elle ne peut pas rivaliser avec des modèles destinés à la performance car premièrement, ce n'est pas sa catégorie et deuxièmement, si tu ne le sais pas encore, sache que l'amorti et le dynamisme sont étroitement liés, à savoir que plus d'amorti il y aura, moins de dynamisme tu auras. D'où le casse-tête des fabricants de toujours essayer d'améliorer l'un sans pénaliser l'autre. Et nous savons que les modèles destinés à la performance ont une durée de vie littéralement réduite et offrent peu d'amorti. Cependant, leur dynamisme reste optimal. Enfin, si je devais comparer le dynamisme de la Fuji Trabuco Pro au modèle classique, alors elle serait légèrement au-dessus, mais la différence reste vraiment infime. Pour résumer, il faut retenir que nous avons ici un très bon rapport entre amorti et dynamisme. La semelle extérieure étant sensiblement identique au modèle classique, aucune surprise, ça accroche vraiment bien, que ce soit sur des revêtements secs ou humides. Pas grand chose à dire sur ce point, c'est super efficace et puis c'est tout. Il semblerait que le mesh des Fuji Trabuco fasse énormément de débat, car en effet, j'ai pu voir de nombreuses personnes témoigner en affirmant que, bien que ce soit une très bonne chaussure, la qualité du mesh laissait un petit peu à désirer. Donc de mon côté, je suis un petit peu embêté, car que ce soit avec les Fuji Trabuco 7 que j'utilisais précédemment et qui ont aujourd'hui environ 500 bornes, ou que ce soit avec le modèle Pro, je n'ai jamais rencontré un souci lié à la fragilité du mesh. Pourtant, je n'évolue pas sur des pistes linéaires, mes terrains de jeu sont plutôt techniques et il m'arrive évidemment de les poncer sur des pierres qui traînent par-ci par-là. Mais bon, malgré cela, aucun problème à signaler. Le pare-pierre et les renforts latéraux remplissent leur rôle comme il se doit. En ce qui concerne la semelle externe, comme je le disais précédemment, elle reprend quasi à l'identique les matériaux de sa petite sœur, donc c'est du solide. Pour résumer, voici un topo qui réunit les points positifs et négatifs de la Fuji Trabuco Pro. Tout d'abord, dans les points positifs, il y a le poids, un bon rapport amorti-dynamisme, le lassage rapide qui est plutôt pratique, le chausson qui épouse parfaitement le contour de la cheville et enfin l'adhérence. En seul point négatif, je noterai la stabilité qui demande quand même un peu plus de renforcement au niveau de la cheville. On pourrait croire que les Fuji Trabuco Pro seraient en tout point supérieurs à un modèle classique de par son appellation. Or, c'est pas vraiment le cas. Je pense que ce sont deux modèles différents qui peuvent éventuellement se compléter en fonction du besoin et du niveau. Pour moi, la Fuji Trabuco Pro va s'adresser à un public avec plus d'expérience, d'exigence et de maîtrise et qui recherche avant tout le confort et la légèreté sur des parcours aussi bien courts que longs. En ce qui me concerne, c'est un très bon produit que je recommanderais aux personnes évoluant déjà chez ASICS. Quant aux autres, outre le fait que la résistance du mesh fasse débat, je pense qu'il est important de se poser les bonnes questions sur ses propres besoins et son niveau actuel. Et si par la suite cela correspondait à ce que j'ai décrit précédemment, alors pourquoi pas tenter le coup. Et voilà, c'est tout pour cette vidéo. Si tu as une quelconque question au sujet des Fuji Trabuco Pro, je t'invite à les poser dans les commentaires ci-dessous. Lâche un petit pouce bleu, ça fait toujours plaisir, ça m'encourage à faire plus de vidéos, à donner mon avis, à faire des tests de ce genre. Si tu n'es pas encore abonné à ma chaîne YouTube, je t'invite à le faire et tu seras tenu informé des prochains posts. Tu peux aussi me suivre sur les réseaux sociaux, Facebook, Instagram, où je poste quand même pas mal de contenu. Quant à nous, on se dit à bientôt pour de prochaines vidéos et d'ici là, n'oublie pas, ne reste pas en bas, prends de la hauteur, salut, ciao!